Hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb luaj teb pob kws na, seb zoo li cas. Hnub no kuj muaj neeg tuaj ua teb coob coob kawg thiab. Peb teb chaws no ces coj qos thiab coj pob kws nkaus nkaus xwb na, ua tsis tau dab tsi li. Lub caij no ces tuaj rho lauv xeeb muag, coj lauv xeeb thiab coj pob kws thiaj li tau nyiaj sai. Qos ces ib xyoos mas thiaj tau nyiaj, ces peb yuav tsum coj pob kws thiab coj qos. Pob kws nws kuj tseem ho ntev dua lauv xeeb thiab, ces peb yuav tau coj lauv xeeb thiaj tau nyiaj sai dua thiab. Lauv xeeb ces peb lub hlis xwb koj twb tau rho lawm, ho pob kws ces yuav yog tsib lub hlis ces nws ntev zog, ntev zog lawm ces tsis muaj nyiaj siv ces yuav tau coj lauv xeeb nws thiaj sai thiaj tau nyiaj siv. Lauv xeeb teb chaws no coj los kuj zoo kawg nkaus na. Zoo, cov no ces twb zoo ua noob lawm. Nws rho coj pem ua noob, ua noob cia lwm hnub mam li coj ntuj tsauj. Txog peb lub tsev na, peb lub tsev fub fab kawg li. Tsev los khaub hlab nyo xwb tsis tau tuaj kho nws li lawm. Peb yuav mus luaj teb lawm na. Mus luaj teb seb kuv coj nej mus saib peb luaj seb zoo cas os. Pob kws tab tom tuaj ntxhuav zom zaws, pib ci plaub twb yuav zoo ntais thiab tab sis ho tsis tau zoo. Tsis ntev no xwb ces twb yuav tuaj ntais lawm thiab. Lwm hnub yog tias zoo ntais no kuv mam coj nej tuaj saib na. Peb luaj ces peb luaj cov txuas zoo li no xwb. Peb teb chaws no tiaj tiaj ces yuav tau luaj cov txuas zoo no mas thiaj luaj tau cov nroj pob kws no. Vim tiaj tiaj ces nws tsis muaj pob ntoos, tsis muaj cag ntoos es yuav khuam, es yuav khuam hlau los yog khuam txuas es tsis zoo luaj. Tiaj tiaj peb xuas tsheb thaim thaim xwb ces tiaj tiaj thiab ho muab qhaj du du lawm ces peb xuas cov txuas no ua luaj nroj xwb na. Xuas cov txuas no mas luaj tau qib kawg li. Luaj tau ntawm npoo av xwb ces nws ho tuag thiab nws tsis hlav tuaj lawm. Tuaj ces tuaj cov tshiab xwb. Pob kws mas tab tom tuaj ntxhuav xwb na. Pob kws pob loj tshaj plaws na. Tej tsob cav ob lub pob thiab. Pob loj kawg. Thiab ua pob kws no ces ntuj nag no ces ua nyuab nyuab vim ntuj los los nag thiab ces tsis tau qiv dai nws. Koj tseem coj mus tev tas mam muab dai ua li no ces nyuab nyuab ces peb coj los ua xeeb ntau xwb. Ntsia na, zoo luaj kawg na. Yog txuas ntse ces koj tseem luaj ib hnub los yeej tsis nkees li. Txuas ntse ces koj luaj ib hnub los koj yeej tsis hnov nkees thiab tsis mob tes. Ho yog tias txuas npub npub ces koj luaj ib pliag ces mob tes thiab nkees nkees luaj lawm. Sab kawg na, muaj maj duav tseem tab tom sawv. Twb tsaus ntuj lawm ces peb los tsev lawm na. Peb los tsev luaj tsis tau tag tiam sis sab sab thiab tsam ho tsaus ntuj lawm ces peb los tsev tag kis peb mam rov qab tuaj luaj dua. Npaj los txeeb ntuj tsauj no, ntuj nag no yuav coj rau ntuj tsauj thiaj tau nyiaj siv thaum ua peb caug. Paub tom tej no los puav leej coj qos si na. Coj qos no mas nws yooj yim rau yus, tiam sis mas ho tsis laib nyiaj. Ntuj nag no koj ua qos ces koj tsis tau nyiaj siv lawm ces yuav tau ua lub ua txeeb thiab pob kws, rau qhov qos no ces nws siv sij hawm ntev ntev ib xyoos koj mam laib tuaj rho ces yus tsis muaj nyiaj siv lawm ces yuav tau coj pob kws thiab coj lub ua txeeb. Qos no mas nws ua nqaij tias ntuj nag no yus tsis laib ev, ho pob kws ces ntuj nag no yuav tau tuaj ev ces nyuaj nyuaj ces peb thiaj tsis coj mus tsev na.